Imaynalla kashankichis llaqta masis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Magui. Kay p'unchaypi, kay illachaw p'unchaypi apamusaykichis kay takiy runas Amancay nisqata, paykuna takiranqanku Kacharpari nisqata. Imarayku qhawarisun kay takiyta, kay Huáscar Inca nisqa mañarimun kay takiyta uyarinapaj qhawarinapaj. Kunallanraj noqa qhawarisaj ni jayk'aj uyarerqanichu kay takiy runasta ichapis qankuna uyararqankichis chayman jina tukuy yachasqaykichista churana chaskisman churarimuychis pichus tinkonqa kay videowan ñawirenqa chay yachayta chayman jinataj mask'arenqa astawan takiyninta kay t'uqpa Amancay nisqamanta. Chayraykus mañarisaykichis qhepakunaykichista imarayku qankuna qhawarinkichis uyarinkichis chayman jina tukuy t'ukusqaykichista qhelqarimuychis noqataj nisaj kay videopi t'ukusqayta. Ama qhepakuychischu chimparimuychis kunan rimarisaj Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo Amancay. Ellos nos van a interpretar la canción Kacharpari. Kacharpari está en quechua, en español despedida. Eso es lo que vamos a escuchar a petición del suscriptor Huáscar Inca. Es la primera vez que yo voy a escuchar este grupo, no sé si ustedes conocen, si conocen dejen toda la información en la caja de comentarios para aquella gente que coincida con este vídeo tenga buena información y de esa forma busque más canciones de Amancay. Bueno, empecemos a escuchar, veremos de qué se trata. Uyarina. Amancay, Incamereta, dice. Kacharpari. Empiezan con gran aplauso. Será instrumental. Podemos decir que todos los instrumentos que ven en la mesa es típico de la cultura andina y también en otras culturas lo tienen con diferentes nombres. En Asia, en América del Norte, en toda Sudamérica, todos compartimos los instrumentos, ya sea la quena, la tarca, pero con diferentes nombres. Y también hay otros instrumentos de cuerda, como de percusión, para aquellas personas que les gusta. Será como una música autóctona, porque ya vemos música, o sea, instrumentos de cuerda que son de otros países. Pero veremos de qué se trata. Por el momento, la introducción está bien. El título, Kacharpari, despedida, es como si yo creo que se están despidiendo, no lo sé, me imagino. Pero seguiremos escuchando y según a eso comentaré. Ustedes también comenten. Qankuna llaqta masis uyarishankichis chay mesa patapi kasqan chay instrumentos nisanchik kay quena, zampoña, chanta charanguito, guitarra, tambor chaykunasqa wakin suyuspipis tiyan waj sutisniyuq. Chayman hina nini kay Andes nisqapiqa riqsisqa kasan chay tukuy instrumentos. Uyarina imanispachus paykuna waqachinqanku chay instrumentos chayman hina kacharpari nin. Pitachus kacharparanqanku paykunachus ripusanku imacha uyarinallaraj chayman hina noqa astawan thuturisaj. Lo importante también que la música andina pasa fronteras, como la música no entiende de idiomas, yo creo, para mí, porque aquella persona que escuche y le gusta, pues lo canta, aunque no lo entienda. Lo importante es que siente la melodía, como esa canción de Pachamama, lo que canta, a ver, voy a apagar mi teléfono, está sonando, canta una mujer hecha con IA, pero el sentimiento que nos transmite es fuerte. En este caso los instrumentos también nos transmiten. Muchas personas usan para terapia. Yo creo que las personas que se dedican a este tipo de arte, hoy en día su vida es muy duro, hay mucha competencia. Antiguamente también era muy duro. ¿Por qué? Porque tenían que viajar de pueblo en pueblo. Hoy en día lo subimos a la plataforma y ya está. Ya no tienen que moverse siquiera de país en país. En toda época hay un problema. En esta época, pues, muchos artistas, mucha competencia. Antiguamente no había tanta competencia, pero el hacerse conocer era muy difícil. Eso es lo que puedo yo sentir de todos los artistas que hoy aquí estamos viendo en este vídeo. Así también pedirles que vayan viendo las reacciones que tengo aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos ustedes, y también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Qankuna llaqtamasi suyarisawankichis kay. Noqani kay imaynatachus llank'anku kay takiwan ancha ch'ampayuq. Imarayku? Ancha askha runa llank'anku kay takiwan niman. Imarayku? Unayqa takiy runasqa rinanku tiyan uj llaqtamanta uj llaqtaman riqsichikuy munaspaqa, takiynin uyarispaqa. Chayman hina ichapis takiy pichus munan uyariq. Kunan kay pachapi takiyqa wayrapis hina kanman, tukuy suyusta muyurin, tukuy runas muyurin. Pik sunqunman chayan ya chaypi qhipakun uyarillampuni, uyarillampuni. Imachus kay pachapi ch'ampa, askha takiy runas. Manaña unay hinachu uchkita. Kunan askha chayman hina manaña llaqtaman uj llaqtaman rinkuchu, sino kay YouTube wicharichinku, Facebook wicharichinku, Instagram ya riqsichikunku. Pero imachus mana cosa, askha takiy runas. Manaña unay hinachu uchkita, uchkita kaq, chayta uyarikuna niq kanchis. Kunan mana yachanchischu ni pitapis uyariyta. Ancha ch'ampayuq chayta niriyman, imarayku llaki kawsay kanman, Chantapis qankunaman mañarisaykichis qhawarinaykichista kay canal chay chika videos karisan tukuy laya takiykunas qankunapaq uyarinaykichispaq qhawarinaykichispaq. Chayman hina ima takiy runatachus uyarikuy qhawarikuy munankichis mañamuychis noqa apamunaypaq. Kunan uyarinallapuni. Seguiremos escuchando. No sé de dónde será el grupo Amancay, si ustedes saben. Y hay que tener buenos pulmones, buenas uñas, buena oreja para tener un buen ritmo, ¿no? Digo yo, porque no es fácil ser artista, al menos instrumental, y aquellos que saben cantar, mejor dicho, aquellos sopranos, tenores, es complicado, ¿no? Pero yo no puedo hablar de eso porque yo no soy coach vocal ni coach instrumental, solamente sé sentir la música, sé escuchar, y lo que me transmite es lo que yo de eso puedo hablar, de otra cosa no puedo hablar. No sé qué piensan ustedes, no sé qué es lo que sienten al escuchar este tipo de canciones. A mí, como siempre les digo, a mí ya me llevan automáticamente a mi país, Bolivia, a mi pueblito, de donde yo soy. Recordar cómo es la música autóctona. Eso es lo que me hace recordar a mí, las tradiciones, las costumbres. Y al ver este grupo de músicos y la gente que está alrededor, parece que es una reunión, es una despedida de algo, no lo sé, pero todos están concentrados escuchando la música. Ojalá en algún momento todos podamos sentarnos y escuchar la música, pero de paz, ¿no? De tranquilidad. Qankuna llaqtamanchis uyarisawankichis kay pichus phukun pulmonesnin hina hatuncha, pichus waqarichin ch'aqwaku sillusninpis ancha thurucha. Noqa niyman wakinkuna sumaqta takinku chaymantaqa noqa uyarinia imachus munani sunquyman chayan ya chayta uyarikuni. Manataq noqa niymanchu ay kunkanman sumaqta takirin kayqa kay hinapuni kasqa tenor soprano nispa, mana chayta yachaymanchu imarayku mana yachachiqchu kani kay takiymanta nichus nitaq yachachiqtu kani kay ch'aqwakusman yachachinaymanchu, mana. Uqaqa imayna runalla kani, munani uyariyta takiyta, chayman hina imachus sunquyman chayachimuwan, imatachus t'ukuni kay umaypi, chayta niykichis, qankunapis chayta nimunkichisman kusachá kanman. Chantapis nini kay kacharpaya kanman chayqa kay runastachá kacharpasanku, imarayku tukuy runas muyuspa paykunata uyarikushanku sumaqta. Chayman hina nini ichapis hina kasunman tukuy suyus muyulla uyarispa uj takiyta kacharpariymanta, qhasi kaymanta nini. Chayta niniyman, kunan uyarinallapuña. Qallarikuna chay tukuchinku sumaq waqarichiyta chay paykuna imaninqankucha uyarina. Veremos qué van a decir. ¿Dirán algo? No. Ahí se acabó. Espero que a aquellas personas que les guste la música autóctona hayan disfrutado de esta música. Yo sí, como siempre, el folclore es hermoso. Ay, la pena y la tristeza que algunos olvidan. Pero bueno, ya que ustedes están aquí, aquellas personas que sugieren este tipo de música, pues me alegra porque así seguimos escuchando este tipo de música, compartiendo para que la gente también conozca. Y también seguiremos ayudando a aquellos artistas que se dejan ayudar. Al menos eso hacemos en este canal. Espero que comenten, den me gusta, compartan con todas sus redes sociales, así me apoyan y así apoyan a los artistas. Qankunapis llaqtamas uyarikunchik ama qunqaychikchu kay taki, ancha sumaq kay folclore nisqa. Chayman hina nini, qankuna astawan uyarinaykichispaq mañamuychis kay hina takiyta, chayman hina astawan uyarikusun, chantapis mañaykichisman qankunata maksituykichis uqhariychis, qillqariychis, churana chaskisman churarimuychis chaskis, tukuy laya redes sociales niykichisman apachiychis, chaywanqa yanapawankichis, chantapis takiy runa yanapankichis. Kaykamalla kachun allin pachi waq videopi tinkusun.